Corona curfew ni dagimungno implement khlaiwi manya tei amchaini dalbidal hamya samung khlainai rok bai kwrwngjak tongmani kok silchamungo AD Nagar thanani OC Kiran Shankar Chaudhary no khlaijakha suspend. Tang sal horo AD Nagar thana amchaio lama himungo thangmani jora amchaini mangpili nugwi o saklaimung rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Corona curfew phwnangjak jorao rajakhor agulini tongkhor chaitogwi nainani bagwi uram uramno horo lamao ongkhoro hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Rajakhor agulini dal bidal lama lampra beraiwi naio himwi. Obo hai kheno tang salo horo himang AD Nagar thana amchaio thangwi sogwikha montri okra. Swkangni simi AD Nagar thana amchaio phekjaknai manwi khwnwi phaljakmani logi logi salbrumno hor horo phekjaknai tablet tei drugs ni thangphai wngo hwnwi tongmani kok silchamung. Oboni logi logi lama ganani street light off khlaiwi khlaijago drugs smuggling hwnwi. Obo hai kok silchamung manmani yagulono kok silchamungno chaitogwi nainani bagwi tangsal horo AD Nagar thana amchai beraimungo thangkha montri okra. Kemper bazar laharwi thangmani jora kilometer kaisa hai lama street light mwthakjak nukha montri okra Biplab Kumar Deb. Oboni slai tei kisa swkangwi thangkheno lama ganao khoroktamchi hai siklarokno achukjak nukha. Borokno ringwi tubunani bagwi dagimani montri okra. Phiyaba buini slai puila swkangwi thangwi borokno kharwi rohor baikha AD Nagar thanani OC Kiran Shankar Chaudhary. Patimungno twiwi belai kha dujakha montri okra Biplab Kumar Deb. Oboni yagulo logi logino haste police ni dagiphang bai kok sakha montri okra. Corona curfew ni dagimungno implement khlaiwi manya tei amchaini dal bidal hamya samung khlainai rok bai kwrwngjak tongmani kok silchamungo AD Nagar thanani OC Kiran Shankar Chaudhary no suspend khlainani dagimung rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. সেটা আমার কাছে আগেও ইনফরমেশন ছিল, এই যে আমরা এডি নগরে ঢুকেছিলাম, তো বর্ডারের আশপাশে সমস্ত লাইটগুলো লম্বা কমসে কম 1 কিলোমিটার পর্যন্ত সমস্ত লাইটগুলো অফ। ওখানকার কিছু পাবলিক আমাকে বলেছে যে দীর্ঘদিন যাবৎ সেই লাইটগুলো অফ করে রাখা হয়, কারণ সেখানে দুই নম্বরি এসব ধরনের কাজকর্ম হয় সেখানে। আর তার সঙ্গে সঙ্গে আমি যখন যাচ্ছিলাম, তো কাছাকাছি কমসে কম 25-30 জন যুবককে আমি দেখলাম যে হঠাৎ করে পালিয়ে যাচ্ছে। সামনে ওসি ছিল, ও আগে গিয়ে ওদেরকে তাড়িয়ে দিচ্ছিল। আর ভাই, আমি তো পুরো দুনিয়ায় ঘুরি, আমার সামনে আসলে আমি তো কাউকে না করিনি, আজ পর্যন্ত তেমন হয়নি, নমস্তে করি, কথাবার্তা বলি। কিন্তু ওই 25-30টা ছেলে একসঙ্গে সেখানে বসে থাকা, পরবর্তী সময় ওখানকারই কিছু লোক বললেন যে এখানে নেশা কারবারি হয়, নেশা করা হয়, এই ধরনের অবৈধ কাজকর্ম হয়। তো on the spot আমার সামনে, কারণ এরা নেমে গিয়ে জল ছিল সেই, তার মধ্যে ভাগছিল। আমি বলছিলাম, "আসো, আসো, তো উসমে কিয়া প্রবলেম?" তো আমি তাদেরই লোক, আমাকে তো মানুষই জিতিয়েছে, আমি তো আর বাঘ ভল্লুক নই। তো এইভাবে যেটা আমি দেখলাম যে ওসি সামনে, ওসি ওদেরকে ধরার বদলে ওদেরকে বলছে, আমি দেখছি যে, "ভাগো, ভাগো, তোমরা ভাগো।" কেন ভাগে? ওকে বললাম, বলে, "না স্যার, পরে বলছি।" যাই হোক, ওর উপর কারবাই হবে, আমি বলেছি, এখন ডিজির সঙ্গে কথা বলবো। তার মধ্যে কী কারণ আছে, কী কারণে সেটা করেছে দেখবো, কিন্তু তার অ্যাক্টিভিটি যেটা, সেটা আমি এখন বলবো ওকে সাসপেন্ড করার জন্য। বাকি সব বিষয় পরে দেখবো, আর কী কী সেই জায়গাতে অ্যাক্টিভিটি হয়, ইনভেস্টিগেশন করা হবে, তারপর পাবলিকেশন। কোন থানা ওসি ছিল? ওটা এডি নগর থানা। আচ্ছা, স্যার, ওনার নাম? চৌধুরী, কি আছে? কিরণ শঙ্কর চৌধুরী। Bureau Report, Chini Khorang.